myrkur á kvöldin og mér þykir mjög þægilegt að koma við á leiðinni hjá þér. Ég veist í tíallu vegna versins. Mér finnst mikilvægt að það sé fljótlegt og þægilegt að versla. Ég versla alltaf í stórmörkuðum, af því ég held að vera þó ódýrt. Svo fór ég að regna og nú versla ég bara í tíallu og er snöggur að því. Þegar þér hentar.